Three two one. Hello מאטעס. Hello וויגדער. לאמיר גלייך אריינטאנצן. וועלכע פרשה גייט די וואך? פרשת דברים. רעדסט נאך אויף הסתרת פון משיח? ניין ניין. ווארט צו מ'האט גערעדט איז ער נאכנישט אנגעקומען ביז דערווייל so דארף מען נאך רעדן פון אים. די וואך פרשת דברים איז דברים ווערט אנגערופן משנה תורה, אזוי ווי איבערגע'חזר'ט משנה די גאנצע תורה, משה רבינו האט אין די וואך פארציילט אלעס וואס איז געשען אין מדבר, אלע מעשות פון די מרגלים און דאס איז דברים, און עס קומט אייביג אויס אז ס'איז שבת חזון, דאס מיינט אז מ'זאגט די הפטורה פון חזון ישעיהו בן אמוץ פון וואס האט פארגעזען די חורבן, און ס'קומט אייביג אויס אז פרשת דברים איז תשעה באב, אזוי ווי די יאר איז זונטאג. און ס'איז דא א פסוק וואס איז מרומז, משה רבינו זאגט איכה איכה לבדי, איכה איז וואס מ'זאגט תשעה באב ביינאכט איכה. האב איך אביסל היינט אריינגעקוקט אין א הייליג ספר פון ר' מאיר'ל אפטער. ר' מאיר'ל אפטער האט געמאכט די א ניגון אויף עס, די תפילה פון רבונו של עולם ידעתי, כי הנני בידך כחומר ביד היוצר, די תפילה זאגט אין אנדערע ווערטער אז איך ווייס אז איך בין גארנישט און איך ליג אין דיינע הענט, ס'איז א שטארקע אמונה'דיגע תפילה, ער איז געווען גאר א גרויסע צדיק, האט ארויסגעגעבן א ספר אור לשמים, ברענגט אבער דארט אפאר טייערע ווערטער וואס איז בהמשך צו די שמועס וואס אונז האמיר געהאט לעצטע וואך אז. ס'איז דא אזא זאך וואס הייסט שכינתא בגלותא, שכינתא בגלותא, אז א מענטש דארף צולייגן געפיל און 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 טראכטן פון די שכינה. זאגט ער אזוי, אז ער זאגט עס נאך פון זיין רבי, פון די רבי פון לובלין, ס'שטייט ביי יעקב אבינו, יעקב אבינו איז געגאנגען פון פון זיין מאמע'ס הויז צו צו חרן צו לבן, ס'איז דא מ'מאכט די סולם, יא, געדענקסט די חדר, ער האט זיך אראפגעלייגט שלאפן, ער האט זיך אראפגעלייגט שלאפן, און ער איז אויפגעשטאנען, שטייט אין די פסוק וישא יעקב רגליו, ער האט אויפגעהויבן זיין פיס, וילך איז געגאנגען ארץ בני קדם, ארצה בני קדם, די לאנד פון פון די מענטשן פון קדם, פון מזרח זייט. האט דער רבי פון לובלין געטייטשט, ברענגט ר' מאיר לאפטער, וישא יעקב, יעקב האט געוואלט אויפהייבן, רגליו, די נשמות וואס זענען אונטן ביי די פיס, רגליו פון די פיס, וואס זענען אונזערע נשמות פון די דרא בתראה, פון די שפעטערדיגע דורות, וואס וואס די ערשטע נשמות אין די history זענען געווען גרויסע נשמות, זענען געווען די קאפ, און ס'איז געגאנגען נידעריגער נידריגער, אונז וואס אונז האלטן ביים סוף זענען די נשמות פון די פיס, וישא יעקב רגליו, ער האט געוואלט אויפהייבן די נשמות פון די פיס ווייל ער האט געזען אז ס'גייט זיין זייער שווער. זיי גייען זיין, זיי גייען זיין זייער שוואכע בעל השגה, זיי גייען נישט זיין די השגות וואס מ'האט געהאט אמאל. וילך ארצה, האט ער געפירט, ארצה איז אויף די וועלט, ארץ אויף די וועלט, בני קדם, ער האט זיי געגעבן נשמות וואס ווערן אנגערופן בני קדם, גאר גרויסע נשמות. איז איז. ס'איז איין ווארט וואס ער זאגט איז וואס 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 די ענין איז אז איינע פון די זאכן וואס וואס דארף געענדיגט ווערן כדי משיח זאל קומען איז אז די תכלית וואס די גאנצע וועלט איז באשאפן געווארן איז צו האבן אמונה און אויף אנדערע ווערטער ווערט עס אנגערופן ביטול עס מיינט איינזען אז איך קען גארנישט און נאר דער אייבערשטער קען און נאר ער טוט און נאר ער מאכט און נאר אים קען מען בעטן. איז סוף גלות היינטיגע צייטן איז מורא'דיג שווער די זאך זיך צו האלטן ביי די אמונה און און ס'איז דא מורא'דיגע נסיונות קעגן דעם. איז ווי גרעסער די נסיונות איז, ווי גרעסער א נסיון א מענטש האט, מיינט אז ער איז א גרעסערע נשמה. עס מיינט אז אונז, טאקע ווייל אונז האמיר אזעלכע שווערע נסיונות אין אמונה, האט אונז, אזוי ווי דער רבי פון לובלין זאגט, יעקב אבינו ממשיך געווען גרויסע נשמות אונז זאל מיר עס קענען דורך גיין. און קענען צוקומען, טאקע דאס וויל דער אייבערשטער, עס איז שווער און מען נאך אלץ, מען זעט אז דער באשעפער איז אלעס, דאס דאס מאכט אז זאל געענדיגט ווערן תיקון און זאל צוקומען צו די גאולה. ער טייטשט א אנדערע א אנדערע נקודה וואס איז אז כי תשא את ראש בני ישראל, פרשת כי תשא זאגט ער דאס לפקודיהם, אזוי שטייט אין פסוק, זאגט ער כי תשא ווען עס וועלן אויפהייבן. די שכינה, וואס די שכינה איז איז עמו אנכי בצרה, איך בין צוזאמען מיט ענק אין גלות, די שכינה איז געגאנגען אין גלות, וועסט וועלן אויפהייבן די שכינה, כי תשא את ראש בני ישראל, וויאזוי וועסטו עס טון? לפקודיהם, לפקודיהם מיינט איז א לשון פון פקידה, די גאולה ווערט אנגערופן פקידה, לפקודיהם אז יעדע זאך וואס דו טוסט זאלסטו אינזין האבן איך טו עס פאר די גאולה. דאס מיינט אין אנדערע ווערטער אז א מענטש טוט עפעס א מצוה, א מענטש האלט זיך צוריק פון טון עבירה, טראכט איך טו עס בלתי לה' לבד, איך טו עס ווייל ס'איז דא א זאך וואס הייסט שכינה, וואס וואלגערט זיך שוין אין גלות באלד 2000 יאר, לכבוד השכינה טו איך עס. בפרט אין די דריי וואכן, די ניין טעג וואס אונז שטייען מיר, וואס ס'איז דא א זאך וואס די ספרים רופן אן לאוקמא שכינה שכינתא מארעא, אויפצוהייבן די שכינה, די שכינה איז זייער נידריג, מיט סתימה זאכן, כבוד די שכינה, האט אינזין די שכינה, מען האט א מיטגעפיל מיט די שכינה, די שכינה איז אין צער, און אונז ווייסט מען נישט ווי גרויס און חשוב ס'איז יעדע זאך וואס אונז טוהן מיר, אז דאס דאס גייט מקרב זיין די גאולה, דאס גייט עס טוהן אז א איד אויף די וועלט היינטיגע צייטן האלט זיך איין די אויגן, דרייט זיך איבער וועלטן און טראכט איך האב מיך איינגעהאלטן לכבוד די שכינה, די שכינה איז אין גלות, איך טוה, איך טוה עפעס, איך העלף צו, איך מאך אז אז די שכינה זאל קומען. נאך א אינטערעסאנטע זאך וואס ער ברענגט, דאס איז אויך עפעס וואס אונז האבן גערעדט פאריגע וואך, אז דער אייבערשטער האט אונטערגעשיקט עפעס די ווערטער, אונז האבן גערעדט פון דעם אז מען לעבט היינט זייער comfortable. יא, זייער באקוועם. איז זאגט ער אז די אז די גמרא זאגט יאה עניתא ליהודאי, ס'איז שיין ארעמקייט פאר אידן, כברזא חומקא לסוסתא חיורא, אזוי ווי א רויטע אזא headband בערך איז עס פאר א, מ'פלעגט אנטון פאר די פערד א טיכל, פאר א ווייסע פערד. אזוי שיין איז ארעמקייט פאר אידן ווי א רויטע טיכל פאר א ווייסע פערד. דער רבי פון לובלין געפרעגט, זאגט דער מאיר אפטער, וואס עפעס פונקט די משל האסטו גענומען? זאגט ער, א פערד ווען מען לייגט אים ארויס צו פארקויפן, טוט מען אים אן שיין מיט דעם טיכל און מיט דאס, ווען ער איז אינדערהיים טוט מען אים אן א זאטל און ער ארבעט. זאגט ער, ארעמקייט ביי אידן, שטייט אין תנא דבי אליהו ברענגט ער, אז דער אייבערשטער גייט קומען צו א דור ס'גייט זיין שפע, ס'גייט זיין געלט, מען זעט דאך אז ס'איז דא, אבער א איד דארף וויסן, אינדערהיים נוץ די געלט פאר ווען קיינער זעט נישט, און ביי דיר אינדערהיים זאל זיין זאל זיין. פאר דיין comfortability. יא. אינדרויסן דאס טוסטו שוין נישט. פאר יענעם. פאר יענעם, ספעציעל אז אונז זעמיר אין גלות צווישן גוים, יעקב אבינו, שטייט ביי יעקב אבינו אז ס'איז געווען א הונגער, און מ'איז אראפגעגאנגען אויף מצרים קויפן עסן, איז שטייט ער האט געזאגט פאר די שבטים שבו שברי נערים מעט אוכל, גייטס אראפ קויפט אביסל עסן, זיי האבן באמת געהאט. זיי האבן געהאט עסן, פארוואס האט ער זיי געשיקט? ער האט געזאגט צוויי ווערטער, למה תתראו. פארוואס זאלט עטס ענק ווייזן? פארוואס זאלט עטס ענק ווייזן פאר די גוים, די גאנצע וועלט הונגערט און אונז האמיר. ער האט אונז איבערגעגעבן א message פאר די גאנצע גלות, למה תתראו, אזוי ווי די משל וואס די גמרא זאגט און די רבי פון לובלין איז מסביר, ס'איז זייער שיין אז אידן האבן געלט, ס'איז זייער גוט און ס'איז זייער וויכטיג און ס'דארף זיין, אבער אינדערהיים. מיט א רואיגקייט. אינדערהיים, און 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 לאמיר לאמיר צוענדיגן וואס אונז האבן פריער גערעדט. ס'איז דא א מורא'דיגע זוהר, די זוהר זאגט, און try מיט דעם צו ענדיגן, אויב דו לאזט מיך, אז אז ס'איז נישט דומה, ס'איז נישט קיין comparison, ווען א איד, די זעלבע איד, נישט קיין חילוק וועלכע איד, נישט קיין חילוק וואס ער טוט, א איד טוט א מצוה, און ער טראכט און ער זאגט, וואס אונז האבן פריער גערעדט כבוד השכינה, צו ווען ער טוט עס, עס טוט די זעלבע מצוה אן די די קליינע זאך. אן די point. אן די point. ווייל די point איז מורא'דיג וויכטיג צוצוהעלפן אז אונז אלע, אה, ער זאגט טאקע ר' מאיר אפטער נאך א זאך אז. כ'וועל מיט דעם ענדיגן, כ'מיין דאס איז בעסער. ער זאגט, די גמרא זאגט, עס שטייט דא א פסוק בעתה אחישנה, אז ס'גייט זיין צוויי צייטן, אדער גייט זיין אחישנה, דער אייבערשטער גייט צואיילן די גאולה, אדער גייט זיין בעתה אין די צייט וואס ס'דארף קומען. שטעלט עס צוזאם אז ס'איז ביידע די זעלבע. ווייל משיח גייט דאך נאר קומען ווען יעדע איד גייט תשובה טון, אזוי שטייט כי לא ידח ממנו נידח. און אין תשובה, תשובה דערנענטערט די גאולה. וויאזוי קען דאס געשען? עס קוקט מיך אויס, עס קוקט מיך אן, אלע אידן גייען תשובה טון, ווען משיח גייט קומען, זאגט ער, ס'גייט זיין, דער אייבערשטער גייט, גייט זיין אין די צייט, אבער ער גייט עס שנעל מאכן, די ענין אז אז אלע אידן גייען תשובה טון אזוי, אלעס, דאס גייט זיין, דאס גייט זיין חלק פון שנעל מאכן, אזוי גייט אלע, אלע אידן גייען שנעל תשובה טון, און דאס אין א רגע. מאטעס, thank you. See you in the next one.